Вітаю вас, паважанае спадарства. Разам з вами Максім, і вы знаходзіцеся на канале Варвайская Астра, дзе я працягваю далей праходзіць гульню Portal 2. Так, і гэта ўжо, да, чарговая камера. Тут у нас ужо другія трохі панелькі, штосьці паказваюць пра то, як ствараецца, напэўна, партальная, ага, турэль гэтай веры. Ну, давайте пойдем. Так, это у нас пятая камера. Угу. Ну и тут у нас павінна быць турэль веры. В следующем испытании используется воздушная панель веры. Она была разработана в ходе исследования, как испытуемые справляются с трудностями, если их катапультировать в космос. Угу. Результат Значит, оказался очень да, информативным. Итак, воздушная панель веры. Ну что ж, паспрабуем, так сказать. Так, не сачы за мною. Добра. Там яшчэ, по-моему, одна камерка. Все, теперь камерок нет, и никто за мной сачыць не будзе. Ну, угу. Классно, классно, классно. Опа, так. Так, значит, трэба поставить. Ага. Яго трэба будзе ўзяць зараз. Блин, штосьці як-то позна. Ага, вось. Взяў, значыць, куб і просто теперь падпрыгну разам з ім. В прынцыпе, нічога складанага тут нет. Интересный факт. Ты дышишь не настоящим воздухом. Закачивать его так глубоко под землю слишком дорого. Мы просто удаляем двуокись углерода из воздуха, освежаем его немного и закачиваем обратно. То есть Мгм. до конца своих дней ты будешь Значит, я дышать дышу одним и тем же несапраўдным воздухом. Мне показалось это интересно. Ну, в прынцыпе, ты мяне, Глэдас, не вельмі-то і рассумавала. Ну што ж, іду ў наступную камеру. Посмотрим, какой следующий тест. О, улучшенные воздушные панели. Значит, новая камера и новые, так сказать, испыты. А я пока схожу, принесу сюда пару тонн Бітага шкла. Для чаго оно цябе? Ага. Ну, в прынцыпе, шосты ўзровень. Добра, так. Ну, малайчынка убрала хаця б для мяне. Так, ага. Ну, трэба, по-моему, ісці. Ага, тут ёсць нейкая гэтая штука, з якой штосьці павінна падаць. Напэўна, або куб, або яшчэ што-небудзь. Ну ладно. Спрабуем спачатку самі папрыгаць. Юху! Опа. Так, пра гэта я не ведаў. Ну ладно. Так, ага, интересно, туды можна як-небудзь запрыгнуць? Ладно. Так, что мне теперь рабіць, як я адсюль? Ага, уйду, вось так, уйду, конечно же. У меня же есть порталы. Значит, так, ставлю сюды портал. Потым на хаду поставлю синий портал там. Добра. Опа. Вось, я тут. Гэта сакрэтная комната, дзе можна, так сказать, паглядзець, як выжываў, бабы, по-моему, написано Бенс. Гэты навуковец, які застаўся ў жывых пасля таго, як Глэдас знішчыла ягоных калег. Чарговыя малюнкі. Нічога не зразумела. А, джазавая музыка, кубы і рукі, і часткі турэляў, ці што гэта. Ну, не ведаю. Гэта, по-моему, Глэдас. Ладно. В прынцыпе, можна ісці далей. Просто интересная такая пасхалачка. Так, на гэты раз мне трэба будзе вось сюды ісці і паставіць портал адразу. Ну што ж, наўперад. Так. Опа. Так, тихо, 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 как не перелететь. Ага. Так, и теперь можно сюда. О, можно наближать. Так. Тут, по-моему, спачатку будзе смецце ісці, і яго можна... Хаця... Яго можна, по-моему, у той пакой накіраваць. То бишь вось так яго зрабіць. О, прошу прощения, я пока еще расчищаю эти тестовые камеры. Ага, ну вось голасы говорить об этом как раз таки. Сюды ляціць смецце. Старайся не столкнуться с летящим мусором. Вось, и теперь все смецце полетит у той покой. Угу. Так, ну и можно мне, адпаведна, там побывать. Теперь поглядеть, что там упало. Так. Ага. Поставлю портальчик тут. Опа. Так, во. Нет нужды экспериментировать с мусором. Это лишь мусор. Ага, як ты мяне бачыш, а? Што я эксперыментирую са смеццем. Это моя справа. Так, тут яшчэ якісьці дыскі. І яшчэ одно радыё. Вось яно. Трэцяе, по-моему. Да. Классно. Ну, в принципе, я только радыё, может быть, возьму, все остальное мне не патрэбна. Так. Ну, думаю, уже трэба праходзіць камеру, а то я зацягнуў як-то з гэтым. Ну, всё. Як гэта говорят, звычайна, поехали, ну, а я скажу, попрыгали. Так, вось со мной теперь будет радио. 86, по-моему, и 2 FM. Хотя это не точно. Ну и, адпаведна, куб. Які зараз сам до мяне дапрыгае. Так, тихо, тихо, осторожно. Вось. Так, теперь трэба як-то яго туды закинуть. Як бы яго закинуть туды? Это же ж... Так, ну, напэўна, ён сюды павінны будзе выпрыгнуць і потым пасродкам перахода... Ага, зразумеў. Так, поехали. Сюды ён прыгае. Так, всё. Вось так. Нет? Ага. Нет, не так. Странно. Ха-ха-ха-ха-ха. А як же ж мне его туды закинуть, а? А, во, блин, я идиот, конечно же ж. Я идиот. Точно, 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 точно. Так, ну... Всё, зразумела. Вось. Ну і цяпер спецыяльна пастаўлена, напэўна, гэта была панелька. Так. Помнишь, Ну, я говорила тебе про мусор, который стоит и смердит без всякой Памятаю. Пользы? Это была метафора. Я имела в виду тебя. И я прошу прощения. Да, мяне. Ну, ты не хвалюйся, Глэдыс, мы цябе абавязкова знішчым. Я і чэл. Абавязкова цябе яшчэ адпомсцім. І абавязкова выйдзем на паверхню. Так, ну што ж, сустрэнемся ў наступнай камеры. Что люди, обремененные угрызениями совести, чаще пугаются громких звуков. Да. Не знаю, откуда этот звук. В любом случае, это интересный научный Вельмі факт. Интересно. Так, сёмая камера. Блин, ну і гук. Так. Ага. Ух ты, коп-компаньон. О, неужели я растворила его прежде, чем ты прошла тест? Это А, это случайно, выпадкова. Иди возьми еще один, пока он не исчез. Да, возьму. Интересно. И я и этот растворила. Вот ты паразитка, Гладос. Ну что ж ты такая шкодная, У нас а? на складе масса всяких вещей. Они ничего не стоят. Я даже рада от них избавиться. Сапраўды интересно, а гэты куб ты таксама знішчыш? Нет, гэты куб ты не знішчаеш. Ага, значит, я могу поднять. О, Уитли был. Это был Уитли. Так. Падымаюся сюды і агляджваемся. Так. Тут ёсць панелі, адпаведна, штосьці павінна на іх падаць і з другой панелі, адпаведна, выпадаць. Так, я так разумею, гэта буду або я, або куб. Так, перш за ўсё я хочу сюды перанесці куб. Во, перанесці куб. Каб калі прыгаць, то ўжо разам з ім. Або. Так, ага. Ага. Значит, я могу, в принципе, прыгнуть вот сюды. Вот сюды прыгнуть и адсюль выпрыгнуть. Моя хуткасць будзе вялікай, і я змагу... Вот, блин, проклятая. Сачыць за мною. Так, і адпаведна я змагу перапрыгнуць туды. Зразумела. Або я магу, значыць, так, кінуць сюды куб, хаця не, трэба будзе самому, мабыць, напэўна, ісці туды. Так, добра. Добра. Ага, да. Вось, і цяпер я магу сам туды перапрыгнуць. Так, вось. Опа. Ага. Тут адсутнічае поле антыэкспрапрыяцыі гэтае. Интересно, а могу я забрать гэты вось куб? Ага. Интересно, я могу там где-нибудь портал поставить и забрать куб? В каждой тестовой камере есть поле антиэкспроприации на выходе, чтобы испытуемые не могли вынести опытные образцы из зоны испытаний. Данное поле сломано. Ага, ну зразумела, в С собой ничего принципе. не бери. Добра, конечно, Глэдыс, я ничего не возьму. Ты можешь не хвалявацца, в конце концов. Я что, калі-небудзь тебя обманывал, ці что? Не возьму я ничего с собой. В принципе, ничего. Так, я могу, в конце концов, уйти с кубом компаньон. Стоять. Я этот собирался сказать, я тебя люблю. Они разумны, конечно. Просто у нас их много. Вот ты шкодница, Глэдыс. Ну что за шкодница? Ладно, сустракаемся ў наступнай камеры испытаў. Вот Глэдыс, блин. Мой любимый куб-компаньон знішчыла. Ага, значит, вось, да. Ну, Следующее идем испытание далее. включает Ага. в себя поле антиэкспроприации. Помнишь его? Я рассказывала тебе о нем в прошлой тестовой камере, где его не было. Ну, памятаю пра гэтае поле, і адпаведна нам трэба будзе якімсьці чынам паставіць партал, я думаю, праз гэтае поле. Зразумела. Так. Думаю, будзем думаць, што гэта было. Мне надо идти, хотя этот тест требует некоторого Ну, давай. объяснения. Давай я по-быстрому введу тебя в курс дела. Вот. Если у тебя будут Молодчинка, вопросы, просто прокрути в я всё голове на зразумел. замедленной скорости то, что я сказала. Добра. Скоро вернусь. Угу. Значыць, трэба якімсьці чынам поле паставіць. А, стоп, што значыць поле паставіць? Трэба нейкім чынам взять і з дапамогай куба, напэўна, куба такога, які як бы перанакіроўвае гэтае святло лазера вось туды. Толькі як гэта зрабіць? Або парталам. Хаця, стоп, тут нейкім чынам парталам... Ой, ціха, ціха, ціха. Партал не паставіш так проста. Ага, вось гэта куб. Ага. Значыць, куб тут. Ну, всё пакуль што не так ужо цяжка. Хаця я праходзіў гэтую гульню раней, но я праходзіў яе вельмі-вельмі даўно. Так што, в прынцыпе, калі камера складаная, то я не магу яе запомніць поўнасцю. Так, ну я магу прайсці, нават парталы можна выдаліць. Угу. Добра. Так. Ну, сустрэнемся. О, кстати, паказваюць пра поле антыэкспрапрыяцыі відэа. Интересно. Сустрэнемся на наступнай камеры. Ух ты. Глава 3. Вяртанне. Няўжо. Так, ну, новая камера, новыя подколки от GLaDOS, я так и думаю. Так, девятая камера, и тут нас много чего чакае. Боже мой, интересно, а калі я туды змагу, я туды запрыгну, я не знішчыць яна, да? Ага, я нават не могу запрыгнуть. Ну, распрацоўшчыкі молодцы, продумали гэты момант. Ух ты. Я вернулась. Воздушная панель А, Уитлик где? неисправности. А, ён быў зверху. Я просто яго не заўважыў адразу. Попробуй сейчас. Так, а цяпер... Что случилось? Я там лежал, ты подумал, что мне конец, я был жив. Эта панель не рассчитана на испытуемых твоего веса. Я добавлю несколько нулей. А, к её да, ладно, давай налаживай уже. Кстати, отлично выглядишь, очень здоровый. Попробуй сейчас. Представляешь, я сам не поверил, а потом... Да, а потом Похоже, ты птушка, превосходишь птушка. её весовые ограничения. Хорошо. Я просто опущу потолок. Жаль, я больш з Уітлі не змогу так сказать, поговорить. Блин, ну ладно. Так. Добра, значыць, сюды трэба паставіць партал, потым... Ага. Нейкім чынам... Я думаю, туды трэба ісці. Ага, ну да. Так, тут у нас что? О, это уже интересная камера. Тут уже трэба думать сур'ёзна. Так. Тут нам трэба нейкім чынам лазер вось гэты паставіць кудысьці ягонае святло трэба як-то перанакіраваць у куды яго трэба перанакіраваць. Да, трэба разбірацца. Так, ну спачатку, я думаю, я зраблю вось так. Вось так. Гэта, думаю, будзе правильно. Ага, да. Значыць... Так. Вось. Так, націскаю кнопочку, і там падае куб. О, класна. І цяпер, адпаведна, калі я прыгну сюды, я Я ни черта не змагу. Ладно, прыгнем адтуль. Тут синий портал, тут оранжевый. Нет никаких проблем. Угу. Так, теперь трэба браць гэты куб і поставить яго, ну я не ведаю, можа быць сюды, потому что тут ёсць... Ага. Да, походу так і трэба рабіць. Вось. Перашкода. Так. Ага. По-моему, я зразумеў, што трэба рабіць цяпер. Походу, я зразумеў. Трэба спачатку запрыгнуць туды, а потым ужо паставіць гэтыя парталы. Тады выхад адкрыецца. Только посмотрите, как Вот, величаво да. она парит в воздухе, как орел на воздушном шаре. Орел на паветраным шары. Воздушным шаре. Это такая классная метафора, Глэдис. Такая классная метафора. Так, ну вось, камера пройдена. Ну что ж, думаю, на гэтым моманце можна скончыць запісванне гэтай часткі. Вялікі дзякуй за прагляд. Ставце падабайкі, дызлайкі, каментыруйце. Усім дзякуй за прагляд. Да пабачэння.